Selâm aleyküm, sayğılı, sevgili cemaatım, milletim. Men şindeçik mına bu qarşımızda oturğan qısayaqlılarnıñ betlerine baqıp eyecanlanam, bağışlarsız. Biz avdet nesilimiz, bizim ana-babalarımız sürgün keçirgen nesiller. Men er vaqıt ğururlanam, bizim ana-babalarımız bizni bir vaqıt yerge baqtırmadılar. Nasıl ağır olsa da, evsiz, barqsız, aç, çuplaq, hasta, amma bir vaqıt bizim halq başın egmedi. Rusça aytqanda, dostoyno keçirdiler bu vaqıtın, bu zamanların. Bizler qaytıp keldimiz, yaş insanlar olıp, mında balalarımıznı östürdik. Bizim balalar pek, pek nizamlı, tertipli. Men o ümüttem, kelecekte bizim balalarımız, bizim torunlarımız sağlıq, selâmetliknen quvanıp, Aqşam yatıp, saba tınç yüreknen yerinden turmaqlar qısmet etsin. Bu qorandalarğa sabır, savluq, hayırlı qısmetler isteyim. Alla Taalâ ne niyetleriñiz olsa, niyetleriñizge yetkizsin. Sağ oluñız.